Selamat Natal madihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan. Tang yang nami toktong mahamu di bagasan pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso tatangihon hatan itu hata nagabe jamita di perayaan Natal umum parjuluh di bagasa tikion jumulu mahita martangiang. Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Jamita di Natal umum parjulu 25 Desember 2020 sada imana tersurat di Evangelium Lukas bidudua mamukasian ayat sada rodi ayat pitu dohot topik Yesus si palua portibion, Yesus juru selamat dunia. Hujahama dihita songonoma hatan itu hatta. Dungi Roma ujui paretasian Kesar Agustus ikut suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilango perjulu mai uju di gonggomisi Kirenius tano Syria. Jadi borhak masa sudi asa disurati ganut tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea, sian Nasaret na koktulua Judea, tuhutani si Daud na marguar Bethlehem, ala sian poparan jala margani si Daud ibana. Pasurato diri na rabdoho si Maria orwan nay naung gabi-gabian. Jadi dina di sini nasida gukma arini hanguluan na. Ditubuhom ma anak buha bajuna, diborhos ma, di pihakku matu bagasan panggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasida ima hatan itu hatta di dia dua hamu sorang naujui di mana anda dilahirkan tang nama nukun di kota mana daung alai inganan na do di rumah sakit do manang nadijabu umum nara di rumah sakit dua teh apalagi jama saunari hira jarang nama seorang dak dana dijabu nasa diri atik pe adong dope na seorang dijabu alai ngabui etongon akan na seorang dijabu saunari na julu memang adorak sugudang dope akka rumah sakit bersalin laus dijabu do seorang akada danak bah termasuk maiba nakso sinukun na tuwe-tuwe nga pasti dijabu ay seorang dope rumah sakit di hutan nami di pacur na pitu ay kolat di kota terutung dope adong rumah sakit jalan na mangurupi persalinan ipe datung dokter ate si baso do manang dukun beranak di dok na pasti di tempat na wajar do hita seorang di atas ranjang alani bui dodo honon ranjang mainganan manang tempat ni jol mana perjulu duk sorang hita tupur tibion ranjang tempat pertama yang didarati manusia setibanya di dunia ini alenak pesongoni adong dona sorang di tempat na asing jalan naso terduga-duga isarana rupani di kereta api di mobil di beca di perahu bahkan arong na sorang di pesawat, di kapal laut, di lubang persembunyian, di pengungsian dohotak kana asing. Mulai hata ida suku anak dalam, na di Jambian, ala numadi dohalakon, laus di bonani sawiti do sorang dana nairupa ni. Lapatan na, adong do inganan na suterduga ate, jala tabigidu diakka barita songoni ma parsorakta songoni ma parsorang ni jolma tu portibion nah bohado ia parsorang ni Yesus di dia do inganan hasoranganna turpuk taon mengkonfirmasi tu hita pabuat Yesus sorang manang tubuh tang di inganan songon inganan hasorangatai ido macetak kasnaki didok di ayat pitui ditubuhom ma anak buha bajuna di borhos ma di pihak matu bagasan panggagatan
ala suadong inganan na asing di parmianan na sida. Marhite beritaon barani hita madok pabua Jesus tubuh manang sorang dang di inganan na wajar, manang inganan na layak. Alai justru di inganan na so wajar, na so layak, dak songon inganan hasorangat teh, songon inganan hasorangan ni jolmai. Ia dilahirkan di sebuah rumah persinggahan. Songon nataboto akamang dohot tamuinang di Israel pada zaman itu, sebuah rumah persinggahan terdiri dari dua bagian. Bagian pertama yaitu untuk para tamu, dan bagian kedua diperuntukkan untuk hewan. Ima aka alat transportasi ni aka narui. Nah, di bagian tempat hewan itulah Yesus dilahirkan. Lalu ia dibungkus dengan lampin dan dibaringkan di dalam sebuah palungan. Imanak kiningan nata jahai. Molo di drama Natal, saya juju ditampil hosi Joseph do hosi Maria na manuktu hijabu ni perjabu. Dungi haruar ma perjabui. Dungi di dokma. Dangadong inganad di son. Tu sada amma jo hamu lahu mangido ninna ma di dramai rupani. Dungi di dramatisir mamuse di dramai Roma si Maria madok tu si Joseph huli tudi ujol mau nate inna apala ingana lahu tu mubupe so tarlehonna. Dungi Roma si Joseph mangalusi imada huli do halakon ninna marupani manipali. Hape sa sitong na dang alani hulit. Memang naswadong be ingana di parmianan na sidei. Buasa dangado, ya ala penuh sudia kajabu di luati hati hai. Ay mulak akajol may tubo na pasugi nabi. Ima laho patupa sensus penduduk. Pasurat tu diri na nakididok disi. Hobar tu pareta ni kesar Agustus. Jadi dang soal huliti. Alai ala na adong do ulau di hutai hati hai gabigo masudi akka jabu nang akka penginapan manang rumah singgah nakininga. Jadi ala dang adong beinganan na layak ya jadina betu bagasan panggagatan ni pinahanina ma aina mana kosong. Ido berita nata jaha di trupuk jamita nakini. Hiado hita tinggal di barani pinahan. Nang maju tinggal ate. Tung majonok pe hiado tapajonok tulubuni pinahan. Molo hiata tapajonok ngabui bin tabayakon maik songo dia ma bauna songo dia kotorna dohot akka na asing. Taboto do pinahakan taksongo jolmay barat na rupani molo kebelet ibana naing pipis manang BAB dang mungkin lao pinahan itu wesiati jolma duolo songon molo pinahan disibana mudum disibana mangan laus disido kotoran ido pinahan ido asaka jolma na soiboto mamiakkon kotoran na sa didok de ay songo pinahan doy na rupani. Hamak kadongan sa hapor si aon ahado nanaing dohonon ni beritaw tuhita di pesta tasadarion. Apakah berita ini sekedar memberi catatan sejarah manangholan pabuahon asa prihatik kita di kelahirani dungita dokma leanai hapi Jesus tayate nita marupani hupikira kamang dohot tamuinang dakulan sekedar songoni nanaing dohonon natuhita adong do makna na sangat luar biasa di bagasa beritai laus merdumu dui tumisi ni Jesus tu portibion imanaga besi palua portibion. Palungan adalah sebagai tanda solidaritas Allah terhadap manusia, solidaritas Yesus kepada kita. Terlebih tua kajol mana tersisi nasu dianggap
dongan na jolma. Solidaritas Yesus terhadap mereka yang tidak mendapat tempat dalam masyarakat. Dan sepanjang hidupnya, Yesus menunjukkan itu. Ia solider dengan orang-orang yang tidak mendapat tempat dalam masyarakat. Misalnya, karena faktor status sosial. Tabereng do misal la rupani songo si jalo beoi pemungut cukai yang dicap sebagai penjahat dan pendosa, mulunuaing dipertudus metu koruptor. Alai justru bongok do Jesus tu bagasna didok tu si Sakeus sadario duao nang bongok tu jabum ninna tu ibana turu maho siak kawi nang bongok tau tu jabum. Suak songonido nang pelacuri nang binolokon ni donganna alani ulauna alani hajahatonna alai dijakku Jesus ibana atik pe takas do didok anggo ulaunai pangalahonai dang na ditulupi Jesus idok Jesus tu ibana mulak maho ba ulahum manadenggan ninna tu paropuani hajol mau ni parupuani diaturehon manang dipedulikan Yesus. Oma sada nanaing dohonon ni gobaran ni palungan ni tu hita. Buidu muse alani faktor kedudukan ekonomi gabi tersisih ibana. Isaraniakan nelayan, penjala, tabotu duate. Dada akan na bergelar sarjana. Na bergelar master manang doktor dipilih Jesus na gabi sisian akka si jaladek kedo ima patuduhon solidaritas ni Jesus naso berpihak ibana rupani alan yakka kedudukan alan yakka status ekonomi buidu alani faktor jasmani isarani na pakpang, na somarnida, orang kusta, dan penyakit-penyakit yang lain yang justru orang-orang seperti ini dipedulikan Yesus. Sepanjang hidupnya, sepanjang pelayanan Yesus, mereka mendapat tempat di hati Yesus. Disoma dipatuduhon Yesus solidaritasna tu akka jolmai. Dak pangabati faktor jasmani di ibana marasing do hita jolma molo sehat do ibana arga molo sikop do pamatangna arga alai molo dak sehat tak sikop pamatangna buidu ge bidang mararga alani marhiti haso sorang ni Jesus di barani pinahani nang ajaran na hita songo dia do hita solider tu keadaan ni akka dongan, tu keadaan ni akka jolmai. Unang matong akka status sosial, status ekonomi, manang faktor jasmani fisik, gabe pangabati di hita marsaur, mardongan, dohot marale-ale, pajupang, dohot akka dongat ta jolma. Unang alani faktor suku bangsa dan keturunannya. Taida do ditiki pelayanan ni Yesus ditiki ngoluna nang halak Samaria na dicap halak Yahudi dang dongan nai kafir doi didok nasida lai justru makatai do Yesus do nasida jaladenggan do hubungan ni Yesus dot halakon na patuduhon tang marasing dijulu ni Jesus jolmai solider do Jesus tu sudi palungan manang penggagatan sebagai tanda ketidakwajaran dan ketidaklayakan. Alani sepanjang hidupnya Yesus sering melakukan hal-hal yang tidak wajar
atau tidak layak menurut kacamata manusia. Dia mah contohnya. Contohnya rupanya aidang wajar dang layak mulu gabe guru memuri pak ni sisian. Ala yang ku Yesus justru itu dipatupa. Nian songon na ditolak akka sisian itu satiki dung diduk Yesus neng burion na pak nai. Alai Yesus neng patuduho tiruat tu nasida. Memang umumna murid dotong melayani guru. Alai Yesus neng patuduho teladan contoh tiruan tu nasida nang guru pe buido memuri pak niaka sisiana. Dalam arti dangadong disi status sosial, status aka na asing. Rak mangat dui bana dohok na toropi. Ay nasubui Yesus mangat di restoran termahal di Portibion, bui. Mudum dui bana di Parau. Ay nasubui Yesus mudum di hotel berbintang, bui. Yesus mangidu aek tu buru Samaria. Ay nasubui paron ni Yesus aek di ibana siya nakana asing. Basa poleko siya buru Samaria. Nanang patuduhonon ni Yesus si unang adong sekat na asing na mga bati kapar saurata dia kapar jupangata. Mace gudang dope di patuduho Yesus ulaun na patuduhon na solider ibana tuhita akka jolma. Aha nahyata alami nunga jumulo Yesus mengalami ima bukti solidaritas ni Tuhan itu hita. Laos hatu tubuna tu portibiope songon natarayahon nuaeng omma bukti solidaritas ni Yesus tu hita. Didok di Filipi 2 ayat 7 ro di ayat 8. Di rumari do dirina jala disolukur rupa ni hatuban. Gabe sumatu jolma do ibana jala rumang jolma dapo di ibana. Di patutoru do dirina nagabe pangului do ibana pay mamate pola tung mate tarsilang. Hamakadongan sa hapor siyaon. Oma natahalasod di pesta Natalon. Marhite-hite hatutubu ni Jesusi di patuduho do solidaritas na tuhita hajol maun na laos gabi tiruan di hita patupahon sisongoni maradu podongata. Solidar do Jesus disudi akan nata adupi dakolan na julu dakola saunari alai tahapor siay do terus dui patupaun ni Jesus rodi saliling niniling na solider dui bana tuhita disudi akka nata adupi sarihonon na duhita atong las marohat tadisi. Selamat Natal, amin martangiang mahita. Muliate madihuali Tuhan dihantam na kubigi hami pasu-pasu may jala lopokon tubagasan rohanami. Macelas rohanami di partikianon di naroho tu Portibion manopot hami jolma nadangol jolma pardusaon sorako di barani pinahan asa melua hami aka jolma naleaon asi maroham di hami tupahi ngulunami pasikop las ni rohanami di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.